Otra llama más calidad. Ayer por la noche salí a darme una vuelta por la calle y me agarraron 5 prostitutas. 5 todavía. Pensando que eran mujeres, me he ido. Ah, concha tu madre, estas mujeres diciendo, pero los puchas eran maricones, compadre. Ahora me pagaron porque me quedé sin un peso. ¿Qué? ¿Te han matado el culo? ¡El culo rajado! Ayer por la noche salí a darme una vuelta. ¿Te raja? Ah, dime, parecieron cinco. Yo digo, mi amor, bonito, vámonos. Puta madre, cuando me di cuenta era maricones. Ahora cuando. Ya, ya, mucho tu madre era ratera, mucho tu madre, me robaron. No, no. Ay, qué perro de gallina, ¿no? Ahora, Ay, negro, ahora esto es por rojo. eso, ya no quiero enamorarme de las serranas porque son lloras de mierda. Negro culiao. Thank you.